Okay, okay, atras. Pantay lang, pantay. Okay, okay. Wala pa nababasa. Ang galing ah. Ang galing mo ah. Kulang sa power. O, pagbigyan, birthday yan, birthday, pagbigyan, birthday yan eh. Birthday yan eh, birthday, pagbigyan yan. Sumuka, sumuka na, sumuka. Suma. Last. 3 trial yan, 3 trial. Yeah. Laksa mo, Nay. Yeah! Okay, atras. Okay, let's go na. Oh, sige, last. Last ha? Sige, bato. Ayan, okay, good. Okay, next. Laksa mo ha. Gantihan mo, titulari, gantihan mo. Ayan. Magaling. One step backward. Garpina. Sige. Okay, 1 step backward. Sige. Kaya niyo yan. Out na. But out na, Nay, out na. Okay. Dalawa na lang, 2 pair na lang. Ano ba? Pakita mo. Bold, di ba? Ah, hardball egg, di ba? Hardball egg. Okay, sige. Galing ah.